Let's turn our Bibles to First Peter chapter 5 verse 8. Ang ating pinag-uusapan ay spiritual warfare, Spiritual warfare. So, as you are opening your Bibles, ipaliwanag ko lat basit. No warfare ko na tayo, in reality, iso daytoy day struggle tayo nga Kristiyano. Ito ay sa usaping Kristiyano. Kasi, for example, da kayo, da kayo dito abroad. You are surrounded by the worldly system. Oo. Halos amin nga makasalamuhayo most days of the week, unbelievers. So, they have a mindset that is not the same like the mindset tayo nga believers. So nga iti question mo iti biyag mo ket kasano ak nga makasurvive. Kasano ak nga makapag-survive as a Christian. Di trabaho, how can I shine? How can I thrive as a Christian in the workplace, in my home, in this place where we are in? Kasi ti Kristiyano kakabsat ket uray sa dinot ayan mga lugar. Isula-iso day di panggep ti Apo kang ka. Han agbaliw, mapangkaman di Korea, ingad di Middle East, dakat ta US, uno Hong Kong, sa dinuman ti ayam mo Australia, isula-iso di panggep ti Apo kadatay nga Kristiyano. The only difference is the situation, the scenario, the place. So, sa balit temptation nyo dita, sa bali mo dito Pilipinas, probably. Sa bali di challenges yo, struggles nga sangsangwan nyo dito Amerika, sa bali mo dito Pilipinas. Pero as Christians, uri sa dinot pangipanam, isula iso di panggap ti Apo kada tayo. So, in that situation, ijay nga makita yung kakabsat nga agpanuray di kina Kristiyano tayo. Oray sa dinot yan tayo. Am I right? When in a given situation, in a given problem, in the midst of unbelievers, what happens? Agpanuray di kina Kristiyano tayo. So there is a struggle and outward and outside and external pressure that comes from the enemy of our soul, our faith, enemy of our Savior, enemy of the Bible, detagat awan sa bali no hanga ni Satanas, the devil. Iso nga dito 1 Peter chapter 5 verse 8, we are admonished and instructed. Una natin 1 Peter chapter 5 verse 8. Be sober. Deta kakabsat direct nga command ti Apo kadatay nga Kristiyano. Be sober, agsalukag ka. Be vigilant. Magbantay ka. Maging handa ka lagi. 'Yon ang ibig sabihin nun. So, there is not a day in a week nga bakasyon ti kina Kristiyano. Remember, Christian life is 7 days a week, 24 hours a day. 24/7 nga makuna, 365 days a year. Hanga dete, nagbakasyon kat sa bali nga lugar, linipat mo nga Kristiyano ka. Walang ganon. Han nga day addaal daw, han nga tay saka lang Kristiyano no Domingo. Hindi po ganon. 7 days a week, deta, 24 hours a day. Kristiyano ka. And God's direct command is be sober. Magbantay ka. Lagi kang handa. Parang Boy Scout ba? Laging handa. Kung ano ta Boy Scout. Ayan. Always ready. Be sober, be vigilant. Bakit? Because, ito ang issue, your adversary. Okay? So, we have a spiritual enemy. Bakit spiritual? Kasi in the physical realm, hantay makita eh. Kaya spiritual realm ito. So datay lang nga Kristiyano't makaawat, datay lang nga the Holy Spirit na. Datay lang nga imawat iti Apo, at data yun iti biyang ti Diyos. Ti talaga nga maka-amiris kan makaawat, ti kay papanande, ti nga spiritual warfare. So we have an adversary. Who is our adversary? The devil. At ano siya? Roaring lion. Agasam deta, no roaring lion kakabsat,
it symbolizes domination. Oh, the lion is not the biggest animal in the jungle or in the safari, but it seems that he is the greatest simply because of his roar. So it symbolizes domination. Ipagpakita na nga kaslang I am the king. DJ pa nag-roar na Ilocano pa nag-roar. DJ pa basta muyo natang gagabsat. DJ pa nag-roar, DJ Lion. Ket kasla kayat na nga ipakita isot ti psychological warfare na that I am the king, I am the greatest, I am the leader, and no one is stronger than me. Dahita kakabsat, roaring lion. And the devil wants to dominate your life. Kaya't naka nga iturong, kaya't naka nga iturayan, kaya't naka nga idalan, iti kayat na ti personal agenda na. Kat dakas nga agenda ta, devil nga rod. Alilawon na ka, kusitan na ka, tapno maiturong na tabiyag mo. Iso nga nung Kristiyano ka, aware ka, masapol nga rod nga agbantayak ti biyag ko. Masapol nga na espirituan lat ti panunod ko, tapno sila lagipak nga dagayam kabusor ko. Dejay, roaring lion. Anapay, walk it about, agpag na. Oh, hanyo ko na nga, dito ila Pilipinas ti ayan, digiti demonyo nga kabsat, pati dita Hawaii, adut demonyo ta. Oh, dito yan tabalayo, law-law-lawon na kay ti demonyo. No ag-drive ka, o anti-Jose, agan anad ka. Oh, kasi sipsiputan na ka ti demonyo. Numapang kay agubra kakabsat, adut demonyo nga diyo makit-kita dita. Anakat nga sawang nga isulakit kita ngayon nga tat demonyo. Iso nga rod nga, this is not in the physical realm nga makita tamatam. No, di kat as a Christian, aware ka lang nga adda demonyo nga isot makin control iti sistema ken panaganayas ti panagbiag iti naduma-duma nga pagilian nga isot ayan tayo ket no datay nga Kristiyano i-resist tayo hantay nga paiyayos kadigita nga sistema kasi Kristiyano tayo Dayjay. So maawatan nyo ti concept nga makuna, biblical concept, spiritual warfare. Talaga nga nakamamak dito. Seeking whom, agbirbirok, whom he may devour. Oh, iso nga, dakil lang a blessing. Let me just put it as an introduction. Dakil a blessing ada nakaibilangan yung nga local church. Tanong nga taawan deti HBBC, awan ti fellowship tayong anak ti Apo, ken awan digiti adipen na nga kanayon nga mangipalagi, ken uray adda pastor no di ka met agtune in ka nagdingag, akat alisto na ka nga gundawayan ti kabusor, di ka ti kina Kristiyano mon, awanen ti kay papanan na kakabsat, awan serbinan ti kina Kristiyano tayo. So, nalawag, makita yung ti concept, ti spiritual warfare kakabsat. Kat aping amin pastor nga masapol nga agbantayak. Nakita yo, the devil is a roaring lion. Tapos on the positive, deti agad on the negative side, at the enemy tayo. On the positive sense, kaya kung nga maawatan yo, nga daytoy relasyon tayo ti Apo, isut ubog, amuyot ubog, fountain, paggapuan, gubwayan, isut pagrubuatan iti blessing, dagiti amin nga aspeto ti biag tayo. Ana dagiti aspeto ti biag tayo? Family life, career, work. O kenda dumapay, deje relasyon mo iti Apo, isot pagrubuatan ti blessing nga agayos ka digitoy. So no Kristiyano kagat mabaybay gapu iti panang sidetrack ni Satanas king ka, uno panangalilaw ti kabusor king kagat mabaybay ti relasyon mo iti Apo, kumapoy ka, kumapoy mo't amin. Awanan gagabsat, dete gubwayan ti blessing ti biyag mo. Oh, iso nga, whether it be looking on the negative aspect, we have an enemy, or on the positive side, the blessing iti Apo, as a Christian, no sober kan vigilant ka, it's a win-win situation. Awampulos ati mo. Awampulos pa nakaabak mo.
No sober ka nga Kristiyano, no vigilant ka, no mindful ka, godly, spiritual, prayerful ka, pagbiagam dagiti sa uti Apo, awan abak mo kakabsat. You are not at a loss. You will always be on the winning side. Oh, amen? So, data pe lang, panang-explain ko ta concept spiritual warfare. Umanayan, di ba? Dakila ba nagdetang kakabsat concept spiritual warfare. Now, inta yung kakabsat kadeti lesson. Let's go to Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6. Now, pastor ko na tayo. Kasanuak nga agbalin nga nabalaygi iti panakidangadang ko iti kabusor kas may sa Kristiyano. So dito Ephesians chapter 6 verses number 10 aging gana 18. The Bible says, basa at verse 10, finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Dayjay. Oh. Tapno maresistaran tayo, digiti gayang, ti kabusor ti biag tayo, inikkan na tayo ti Apo iti igam. Iso deti makuna nga whole armor of God. Okay? Kat idi last Sunday, naadal tayo kakabsat, deti belt of truth. Iso deti kunana iti verse number 13. Wherefore, kunana, take unto you the whole armor of God. San lang nga may isa, san lang nga dua. Iso amin ikawus mo. That she may be able to withstand in the evil day. And having done all, to stand. Verse 14. Stand therefore. Oh, ito na, verse 14. Stand therefore, having your loins girt about with truth. So, deta tinaadal tayo idi last Sunday. Dije nga min picture na kat may nga ancient soldier, like a Roman soldier that is fully equipped with weapon. So the helmet na, the breastplate na, and this is made of brass. So nga uray matamaan ti kampilan, dije breast na kakabsat, akat han na maapektaran isuna because adamang sarapa. And then, DJ, ayan iti waist na, adda iti belt. Kasi ijay nga nakaisakibot, dagiti, ano na, DJ, sword na, kanda dumapay, kakabsat. And then, adda sapatos na, adda shield na. DJ, ano pangawag kami ti Ilocano shield? Saripda, adda pang saripda na. Ken sword. So if you can picture that in your mind, isot at dati panunot ni Apostol Pablo, idi ibaga na maipanggap deti protective weapon tayo nga Kristiyano against the wiles of the devil. So, anat umuna, belt of truth. Ana deti belt of truth. Nakita tayo idi kakabsat nga deti belt of truth, ti idea kan concept na, jay panunot mo, gird up the loins of your mind. Diba? Nabasa tayo deta idi last Sunday. Kaya't nangasawan, DJ panunot mo, no once nga falsehood, deception, uno na inlobungan, in simple terms, ti simrut ta panunot mo, wara-waraan na kakabsat ta kina Kristiyano. Wara-waraan na, wagga-waggaan na kakabsat, deta kina Kristiyano. Iso nga dapat, anat mapasamak, irutam ta panunot mo kunana. Geared up means prepare your mind. Make it ready. So ana iti pang equip tayo ti mind tayo. Truth. Ti idea na deta kakabsat truth. So we live in a world full of errors. Di ba? Nakadut peke dito lubong. Fake news. Ket anat mapasamak king kano isot pinatim ta fake news. Ibagada kano nga kastoy kunam. Ket pinatim ta fake news. Akat you will be misled.
Iso nga adot Kristiyano nga uray makigimgimong, misled iti biyag na, gaputa haamot nga digiti truth kakabsat iti pagbibiyagan di panunot na. Makigimong at the presence na di gimong, ngam saan namat pagbibiyagan, digiti maisurusuro nga kinapudno, di kad maisursurot latta, maiswe, misled, nagadupay kakabsat ti peke ita, di ba? Halos amin na kagamitan kat imitation. Kagumatang yan ta pure gold. Ti sapatos kat igarup mo no nakatsamba ka ti Jordan nga sapatos kat peke gaya mata. Mano deto kunam ka deto aglako yung ta pure gold kat 1-2 kuna naging ka. 1-2. That's very cheap kunam. No hang ka aware nga imitation. No hamo ammo nga discernan. Ti ammom nakatsamba ka. Insuot mo, inyay ayam mo. Hampenalpas ay ayam kakabsat, nagunga po at atiga po nagat imitation. So, adu ka dati nga Kristiyano't maikalang. Pagarup tayo no naimbag digiti nga banag. Pagarup tayo no pagsayaatan tayo. Gaputahan tayo nga si papanunot digiti sursurot Biblia. Kasla eba, kinan nalata dibungan kakabsat. Akat maikawa tayo. Adut pa kaikalangan tayo. Kakabsat, iti mairubo iti biyag tayo. So, masapol nga truth, we should abide in the truth. Kat adati duwa nga klase ti truth. DJ living truth kan written truth. Dinggan nyo neta ha. Ano dito living truth? Ni Jesus DJ kunana I am the way, the truth, and the life. Every man is a liar, only Jesus is the truth. Kung naniki, buloy, I'm the son of God. That's lie. That's a lie. Tigiti da do mga country kat I'm Jesus Christ. Nagadut followers da. Maasyang ka ata. They are following a wrong Jesus. Self-claimed Jesus. So ti truth kakabsat ni Apo Jesus nga as a Christian, ti Apo natatkit kitam. Sang nga ti tao hanggang ubap ang imbag pwede giti kakabats ko ta nagbabak na hanga DJ dikit kitam ti Apo ti kitam hanga isuda. So maawatan nyo kakabsat ado nga aspeto, ado nga issue may panggap dito nga ba I hope clear king ka day sense na dito nga okay gusto ka talaga adot fake news, adot imitation. So no hang ka sanay nga mang discern kat awan ti truth king ka kat talaga nga lilawon na kati kabusor. So kasta ti panagbiag. Okay? So ita kakabsat, i-share ko kada kay dito may ikadwa. Kat very exciting, di ba? So nga nakapimpintas dito nga lesson ka, idi ubinga kang umawawatan dito, dito whole armor of God. Tiamok idikat kas na dito Power Ranger ko nakmanan, na example ko di last week. Limada, no addan to dito kalaban nga dakkelan kat kwa. Let's bolt in ko na nga kastang kat agtitipon dagat agbaling nga dakkel nga robot. So I thought kalakad jay nga imaginary nga belt of truth apo ikawus ko. Iti helmet of salvation apo, breastplate of righteousness. Hangko ammo kakabsat to kasano nga i-apply digiti ti biyag ko, but as I grow deeper in my Christian life, ijay ko nga naawatan nga DJ gayam ti kayat nga sa uwan ti whole armor of God nga ti panakidangadang ket masapol nga jay truth, belt of truth. So dito may ikadwa kakabsat. Dito mo't lang verse number 14. Hintay ti verse number 14. Okay? Kuna na to, hey, stand therefore, having your loins girt about with truth. Ano sumaro no? And having on the breastplate. Dito yung breastplate is to protect the chest. To protect the breast. It's a plate that is meant to protect your chest area. Breastplate. So, DJ soldado, tiko na akong, uray may tamaking kuha na kakabsat di kampilan. Hang affected di bagina kasi adamang sarapa. So, datayumat, ado, dagiti gayang iti kabusor iti biyag. Ngam timang sarapa, iso deti makuna nga righteousness. So, ilawlawag ko, deta ti duty kakabsat, ilawlawag ko kada kayo. Ano deti nga righteousness. Okay? So again the keyword is righteousness. Di mo na truth.
So it's a truth against fake and against lie and against digiti imitation ti kabusor. May kadwa dito yung righteousness. So as a Christian, ano dito yung righteousness? Okay, dinggan nyo kakabsat. Alakat sang kabasit nga doktrina, ha? Sang kabasit lang. As Christians, duwa kakabsat iti righteousness nga entitled kada tayo. Okay, duwa. DJ makungkuna nga positional righteousness ken practical righteousness. O, i-discuss ko ito deta. Positional righteousness ken practical righteousness. Okay. Pastor, ano ti positional righteousness? From the word position, it means, eto yon, we stand. Okay? Dito nga min inquakit, we are stand. Kuna nang wrong. Tiket na nga sawan, ti positional righteousness, we stand on the righteousness of Jesus Christ and therefore is no longer condemned. Oh, balit ti pagtaktak diran tayo, ijay kinalintag ni Apo Jesus. Isungahan tayon nga maukom. So ti position tayo nga Christians, haanen nga detay sinner nga nakasalang ket agururay iti pan nakadusa na di impyerno. Wala na tayo doon, we've been set free. Because we stand on the righteousness of Jesus. The idea na kastoy. Idinatay jay krus ni Apo Jesus, inala na jay basol tayo. Ket dagiti mamati ken kuana, umawat ken kuana, ikawes na kadakwada di kinalinteg na. Tapnon ti imatang iti Dios who is the judge. We stand before Him not as sinners, but we stand on the righteousness of Jesus Christ. So whenever God looks at you, haangkan nga dete maukum ken madusa, gaputag tak derka iti kinalinteg ni Apo Jesus. Detat makuna nga positional righteousness. Oh, nawatan nyo kakabsat, kat, as a Baptist, sang kabasit nga doktrina, dapat clearging ka, kas jay gayam, di jay. Haan nga personal righteousness, tinangisalakan ka da tayo. Hangga tay bukod tayo nga kinalinteg. Takunan ta Biblia, kat no one is righteous. So, haan nga tay bukod tayo nga kinalinteg, tinangisalakan ka da tayo. No diket ni Kristo, the righteousness of Christ nga pagtaktak diran tayo. Iso iti nang sisalakan kada tayo. Iso ako na nata Romans chapter 8 verse 1. Kita nyo ha? Romans chapter 8 verse 1. Anak ko na dito Romans chapter 8 verse number 1. Basaat. Oh. There is therefore, ngarod ko na. There is therefore now no condemnation. Oh, are you not glad? Uray mampay matay ka ita, among papanam. Jay pakadusaan, uno di agnanayon nga biyag. Oh, no inawat mo ni Kristo, among nga hanggang turungan di pakadusaan. Agturong ka, iji agnanayon na biyag. No more condemnation to them which are in Christ Jesus. Oh, nakita yo, detat mo ko na nga positional righteousness. Position mo. You are righteous in the sight of God, not through your personal righteousness, but because you're standing on the righteousness of Christ. Now, ituloy tayo ti Romans 8:1. Kunana, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Deta ti makuna kakabsat nga practical righteousness. Okay, dito tayo nga agduel. Kasi ti practical righteousness from the word practice. Oh, so no Kristiyano ka, i-practice mo, di kina Kristiyano. No agtaktak dere ka ti kinalinteg ni Kristo, i-practice mo ti biyag mo, dayta nga kinalinteg ni Kristo. No ti apo insalakan na ka, i-practice mo iti biyag mo, ti maysa nga biyag, ti naisalakan. No langit gaya mo iti pagturungam, akat i-practice mo diti daga, iti nainlangitan nga panunot.
practical righteousness. Now, as a Christian, data ti inted ti apo kakabsat nga weapon ti panunot tayo. Kasi we are here and the Lord wants us to stand and make a difference. Remember the world where we live in is a wicked, kuna na di Philippians chapter 2, perverse. Amuyot perverse kakabsat. Pervert means baliktad, kabaliktaran. Ti mindset ti lubong, yung tama, mali sa kanila yon. At yung mali, tama sa kanila. Iso nga kitam, makakatawa ka nga maasyan, nga masuron. Magko-combine. Makakatawa ka, nga maasyan, nga masuron, nga makakita, iti idjar, kan klase ti biag dagiti unbeliever. Makakatawa ka ata, amum lang arudo na madi, so pelat aramida na digad kinamaag. Maasyan kasi mapanunot mo nga unsaved, isunag, turong di impyerno. Masuron kasi, anyakit din apay, di nala ma-realize nga nagmadijay kat apay. Di ba kakabsat? Kat kastat makita yung nga style ti lubong. Perversion, pervert, kabaliktaran. No anya DJ na saya at dakas kadakwada. No anya DJ dakas isot na imbag kadakwada. Ikang kay ti example kakabsat. Di ba iti babae nagmayat nga agarwat isuna kakabsat ti modest apparel? Ket deta kakabsat ket may nga instruction ti apo ti kinalintag. Modest apparel. Nga hamo ipagpakita ta lupom. Amo ipagpakita ta puon ta bulkan. Uno ta doorbell mo. Ngamno inka ti lubong kakabsat. Anat makita, inka ditayan ta beaches dita Hawaii. Apo kakabsat, puro wickedness kan perversion. Ket para kadakwada, that is acceptable. That is the way of life. So as a Christian, itulad mo nga ro, di biyag mo kadakwada, kat ko na ti apo, among whom ye shine as lights in the world. Agsilaw ka. So, kasano nga makapagsilaw ka? Kasano nga ma-overcome mo? Digito'y kakabsat nga impluensya ti kabusor. Agtakder ka iti righteousness. I-practice mo. Iso deta ti mako na nga practical righteousness. Kat ita kakabsat, no maipanggap deti practical righteousness, talo nga ba ipakita kada kayo? There are three things maipanggap deti practical, deti panang i-practice tayo ti righteousness. Ti umuna kakabsat dita, nga mangisuro kasi kuna tayo pastor, sinot mangisuro nga rod kanyak ti panagbiag nga apagiso. Deta nga bine, ti righteousness ket panagbiag nga nalintag. Listen, no Kristiyano ka, ti ayan mo nga posisyon latagat what is right. DJ nga kanayon. What is right? Anya ti usto. Anyat apagiso. No man pay DJ tao, popular, hanakayat na sawang nga job obrana, usto, gaputa iso nakat, idulun di adong katao. For example, di kita rakista, umuyot rakista, di kita tuktukar kakabsat nga nagatidog bubuok da, tatuan nga permi amin na bagida, kat permi nga people are cheering and nagadot followers da, not because they are popular and they are accepted by many, it does not make their deeds right. No. So, itatagakabsat, kitaan tayo, what will tell us what is right? Siya kagat, hamukitan nga, apo, digiti nga ko kagat nagsisikat, Korean, baka dadamot, digiti idulwan nyo kakabsat nga digiti singer nga na inlubungan, nga kasla, John Elton, kadadadumapay, ay kit, nagaputa, sikat, accepted, isuna ti adu nga tao, right di ubrana, uno right di kang kantaan na. No Kristiyano kaket, hamo nga kitan di aspect nga right, sumursurot kalata, awang kakabsat, pagbalinan ta Christian life mo, mayay ayos ka, uri makigimgimong ka. Makita yo.
Iso nga as a Christian, tikitan tayo what is right. What is right na ta? Tatakakabsat ti saludsod. Anya iti pakakitan tayo, iti right. So in tayo dito'y 2 Timothy chapter 3. Okay? Ti umuna kakabsat nga pakakitan tayo, ti right ket awan sa bali no hanga deti scripture. 2 Timothy. Medyo atidog dito yung message. Tayo nga napintas dito eh. Dito umuna na atak pe lang dito tirada kakabsat tata. Atak ng di maudi na kakabsat katwa. Panagsarsarapat blessing. Ti pagkonklusyonan na dito yung message. Tayo kat agsarsarapa kat blessing. Tata agsarsarapa ka pe lang ti atak. Ti natadem nga panakaikasabat ti sa utiapo. So anusan nyo pe lang kakabsat ti agsagrap iti natadem nga sa utiapo. Tatuno kamaudyanan na ti message, blessing to sarsarapaan. Okay. 2 Timothy chapter 3. Kitan tayo ti verse number 16. Kunana, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction. Di ba ude? For instruction in righteousness. So, ti umuna kakabsat dita, deti scripture. That's why as Christians, amok nga no Kristiyano ka, adda iti natural desire mo nga agbasa ti Biblia. Kasi ipan ti apo king ka, iti gagar, ken panakawaw, kayat ko nga maamuan ti sa uti apo. Kaya't kung nga maadal, dagiti nalintag nga sursuro ti apo. Apay, wala ta ma-realize mo nga naggapo ka ti biyag kakabsat nga kinayang kayat. Naggapo ka ti biyag nga nainlubungan. Indalan na ka iti kinasip nga. Kat itan nagbabawi ka, kat namati ka ken Kristo, magnaka ti baro nga biyag. Iso nga automatic nga dagagar mo, nga agbasa ti Biblia, agdingeg ti mensahe, abay, wala ta kayat mo nga maadal, dagiti nalinteg nga dalan ken wagas iti apo. Iso nga ita, you stand on the scripture. Di ka, tigo na akon, ure at iduluan ti nakat adu nga tao, akat haan ka nga hang kamayayos, kakabsada ta, awan, sila, digiti nga tao, they are misled, nayaw awan, apay, una taaddaking ka iti sursuro ti kinalinteg ken kinalimpyo. Na estilo nga dalan, addaking ka didi nga sursuro. Instruction in righteousness. Nakita yung kabsat? Kat datay nga naganap, dayta ti kitaan tayo nga isuro ka digiti anak tayo. Ta iso detat armas danto mo ta bumarukan bumalasan. Dakay nga yang people itatil tila da nga tultuladen nyo nga modelo kadakwa ay kakabsat hang nga isudat modelo deti Biblia iso ti standard ti biyag mo iso ti instruction of righteousness king ka. Tandaanam deta may ikadwa kakabsat nga mangisuro kada tayo ti righteousness hanlang nga scripture may ikadwa the Spirit of God. The Spirit of God. Ti Espiritu ti Apo. Iso nga, everyday kakabsat. Masapol nga, ti pusom, panurot mo, sensitive ka, iti panangidalan ti Apo. Kung baga, nalakamlaan kakabsat nga, mas-sense, the word nga sensitive. Hanga sensitive nga, dete, balat sibuyas. No sensitive, nalakam nga mas-sense, very sharp. DJ spiritual sense mo. Dito ko nag-idi nga seventh sense. At the sense of sight mo. Iso nga no inlukat mo tamatam, makitam ti aglawlaw mo. At the sense of hearing mo. Iso nga mangag mo ti aglawlaw mo. At the sense of taste mo, tapno maramanam takang kanag. At the sense of smell mo, makaangot ka. Sense of touch. Tapos at the sixth sense, di sixth sense, iso di common sense. Ngam deti seventh sense, iso da ito'y deti mariknam ti panangidalan ti apoging ka. Amom do Kristiyano ka, napang ka nakisango nga makiin-inom.
korehir na kat Holy Spirit, kuna naging ka, anak ka Adam ditoy. Kat no Kristiyano ka kunan, wala po nagpaiso, anak ka adak ditoy. Apay nga makiabuloyak, nga makianamong itinayin lubungan nga aramid. That is if you are a Christian. Kasi the Holy Spirit of God naman convicting ka ka. Ngamno hang ka Kristiyano, han relevant dito nga ba na, ngamno Christian ka, the Holy Spirit ti Apo. So iturong na ka, iti dalan ti kinalintad. So deta di ko na di Psalms 23 verse 3. He leadeth me in the paths of righteousness, kunana, for His name's sake. Idalan na, kasano pa nang idalan ti Apo king ka? Number 1, Scripture. Number 2, the Spirit. Iturong na ka, iti dalan ti kinalintag, gapo itinagan na. Ata, nagan na ata, we bear His name Christ, Christian ka. With Christ, di ba? Oh, we carry His name wherever we are. Isu nga ti Spirit of God, idalan na tayo ti kinalintag nga panagbiag. So nga datay nga Kristiyano or dakay di dahaway kakabsat. Hanyo ipalubos nga kwa ma-overpoweran iti Spirit of God yan tabiyag mo. Dagiti na inlubungan nga bos-boses kan opinion ti tattao. Hanga ti opinion ti kabagyan kada tattao dingdinggan. Hindi jay panangidalan ti Apo isulat ta kakabsat. Agkararag kakanayon ko nam Apo nalawlawak ti tattao ngahan na usto iti panagpampanunot na. Tulungan na kading agsilaw kadakwada nga sa anak makianamong, sa anak ka makiabuloy, tasyak ket anak mo agbiagak iti kinalintag. Oh, ket no makianamong ka, ket no kunada agsasala tayong kunada ket Apo napangkamot nakisalsalan awanan ti anak ti Kristiyano mong gagabsat. Napukaw tay anag nan. Agkudrup tay silaw mo. Nata awanan, nadipit ka at awam mo't, hantay mo't ngamin nga pagbiyagan dagiti kinalintag nga sursuro ti Apo. Instruction in righteousness. Oh. So deta, Scripture, may kadwa, DJ Spirit of God. May ikatlo nga mangidalan kada tayo kakabsat, servant of God. That's number 3. Dagiti adipen iti Apo. Those are the 3. The Scripture, the Spirit of God, and the servant of the Lord. Dagiti adipon ti Apo. Oh, iso nga kakabsat, kuna nga rod ni Apostol Pablo ket am I become your enemy if I tell you the truth? Damagek mamot nga rod kada ka itatta kakabsat. Gapo iti panangi kasabak tinatadem nga sa uti Apo agbalinak kadi nga kalaban mo. Agbalinak kadi nga kabusor mo. Gapo ta ma-rebuke tayo, dagiti madi nga aramid tayo. Makorehir dagiti han na usto nga pampanunot tayo. Ket hantay magustuhan ata in the flesh aspect, tinaintawan nga kasasaad, hantay kayat nga dinggen dagiti kakastoy nga panursuro. Ngam no Kristiyano ka, makonbik ka ket Apo, usto dagiti ibagbagan pastor. Daamin ta Biblia deta, unagpaiso no Kristiyano ka, hangka dapat makiabuloy tinainlubungan. Apo, tulungan nat. Si, makita yu ita kakabsat. Dagiti preaching ti pastor. Isuda iti mangted iti nalawag nga panakaited ti kay papanan ti Biblia. Tapno magnatayo kakabsat iti kinalintag. Oh, amen? So, deta nga talo. Scripture, Spirit of God, servant of God. Isot gapuna nga masapol kakabsat nga hantay iyad adayo, dagiti rikna tayo, kadagiti papastor. Dagiti adipon na mga kasabana. Hantay iyad adayot biag tayo ti church. No Kristiyano ka, iyad adayom ti biag mo, iti church kan iti pastor. Akat kasano kang agbiag nga rod nga strong. Nga Kristiyano iti deti rabaw ti dagan. O, ulitek man deti kunak iti mo na nga gundaway. Korean natyam mo, Hawaii ka man, US, mainland, Hong Kong, Korea, Pilipinas, no Kristiyano ka, may sa iti panggap ti Apo kada tayo kakabsat. Agsilaw and to make a difference and to glorify Him in this world. Okay? Amen? O, ita kakabsat. Detoy. Amuyo, mangtudak ti dua nga biblical example, ha? Sakbay nga intay ka DJ conclusion tayo.
Duwa nga example. Ti example ko muna kakabsat ni Job. Okay? Amuyo ni Job kakabsat. Napadasan na iti maysa nga bagyo ti panagbiag. Nga I don't think adda kadatayo nakapadas iti kasta nga bagyo nga dimteng iti panagbiag. Great men in the Bible like Job. Nga makita yung ati profile na kakabsat diti Job chapter 1. No apay ti sikreto kita nyo no apay nga ni Job uray na bagyo ti biag na kakabsat. Nagtalinaed amuyo no apay because kunana diti Job chapter 1 verse 1. Okay? There was a man in the land of Uz whose name was, anat nagan na kano? Job. Hob kunatay ti Ilocano. And that man was perfect. And what? Upright. O righteous na lintag. One that feared God and eschewed evil. Ada pa nagbuteng na ti Diyos, isungaliklikan na dagiti dakas. Nakita yo? Deta kakabsat, iti panaka-profile biography ni Job. Now, hantay basaanan, ngam no ingka kadagiti sumaganad nga bersikulo, istoryaan natin network na kakabsat. Nakabakbak na, ay, kunana ti Biblia, kat isut kabaknangan, iti banda na ti daya. In the ancient East, he was the richest man. He is the Bill Gates of our day as far as net worth is concerned. Oh, nakabakbak nang ngam amuyo saan nga di kinabaknang ti mangiturturong ti biag na. No di ket di kinalinteg nga panunot isut mangiturturong ti biag na. Day takakabsat iti gidyat iti Kristiyano kunti sana Kristiyano. Di kiti unbeliever material things ti mangiturturong ti biag na. Ragragsak nga nainlubungan, nainlasagan nga ragragsak. Kinabaknang ti mangiturturong ti pampanunot da. Ti Kristiyano saan? Ti kinalinteg ti Diyos, ti mangiturturong kinkwana. Kat dayjay ti blessing ken Job kakabsat. Oray isot kabaknangan, ti network na, ngem ti mangiturturong ti biag na, jay kinalinteg nga panunot, jay panagbuteng ti Diyos. So that, uray pinukaw ni Satanas aming adagan kuana. Gaputa na linteg ken na Diyosan ti panunot na saan nga napukaw ti pamati na. Oh, amuyo naladingit. DJ kung kunatay no kuang alakat adakay ta Hawaii. I don't mean anything to hurt anyone. Ngam kunatay no kagat Hawaii changes people. Agpayso. Ngam no kaslaka kini Job nga nalinteg ti panunot mo, na Diyosan ti panagbiag mo. Uray sa dinno ti pakaipanam, pakaipurwakam, kakabsat nga lugar, Hawaii man, uno Pilipinas, uno Africa, haan ka nga mayayos iti sistema kadeta ayan mo nga lugar, gaputa agpanurayking ka iti kinalinteg iti Diyos. Yan ni Job, idinabak nang nalinteg. Idi pinukaw ni Satanas sa amin na kinabaknang na, nalintag latat inaramid na. Kabuit inobra na, idi agsasarunot, damag na nga, awan te kastuyan, natay digiti anak mon, awan digiti asno mon, awan digiti kamelyo mon, kastoy, napukaw, total bankrupt, nakapalpalalo nga pasamak, gumana na pasamak, anay naramid na, nagrukbab ko din daydayaw na ti Diyos. Kita? Whether it be, tsemput kinanamay, uno tsemput kinarigat, nagkuriken kwa nakakabsat, tinalinteg nga pampanunot. See, kasta kakabsat ti ehemplo, tayo nga Kristiyano, nalinteg nga panunot. I'll give you another example. Ni David, imbilang ni Saul nga karibal. Ni Saul, isu di agda mga king during that time. Ngem gaputan ni David, napatay na ni Goliath, di kad overnight kakabsat nga timmalo ti reputasyon na kadigiti Israelites. Isu nga when they came back from that fight against Goliath, the Philistines, pugpukaw dagiti tao kunada. Ni Saulo pinatay na dagiti rinibribo, thousands. Ngem ni David, he killed
10,000s. Ay kat by reputation, no kuma Facebook, mas viral ni David, nasiksikatan kakabsat. At adult likes kan followers nan. Kat talaga nga viral ni David. Kat nangted itinasakit nga rikna kin ni Saulo. So because of that bitterness and hatred, Saul wanted to physically hurt, harm, and kill David. Then started this war. Ni David, aglimlemeng, for his life, ni Saul was after him. Kamkamatan na kakabsat. Saul, berikata i-plaster ko dito ko. Saul was after him, kamkamatan na kasta ni Saulo ni David. Until such time, nga ni Saul, kundi gite general na kakabsat, nabannog da. Kat na itaon nga dadati may isa nga kuweba kakabsat. Naturog da jay. Nga handaan mo, nga ijay bangir deti kuweba, di likudan, isumot ti ayan ni David, kundi gitay kapitan na kakabsat, iti soldado na. Idikwang kunana, di pinakakapitan na kunana. Oh, kunana, David, makita itati kinaimbag ti Diyos king ka, ta iniyawat nan mismo ti kabusor mo iti sangwanam ket itan no anyat kunam David kunana patayo kon deto nga kabusor mo. Amuyok kuna ni David ay saan kunana san mo nga idisot ti imam iti inanointaran ti Dios. Kitan nyo nalinteg latta di panunot ni David. Kahit siya ay inaapi, hindi po siya nag-revenge. Pagkaminsan, maraming mga tao na pag naapi, hindi mapakali hanggat hindi makapaghigante. Oh, unay ka dito, ang statement ng kakabsat. Kasla poem. Pag inapi, hindi mapakali pag hindi nakapaghigante. Eket madi nga panunot di jay kakabsat ni David. Uray kas jay ti obraan ni Saul king kuana nalintaglat ta di panunot ni David. Kuna nasaan? Do not touch God's anointed. Saan mo nga sagiden ta iso na ket inanointaran ti Dios. Bayam ti Dios nga isut makaammo king kuana. O amuyot inaramid ni David sabang nga nakaturog ni Saulo. Nagin inayad, he sneaked into the cave. Ket nang pigis iti gayadan jay bado ni Saul. Sa idikwang kakabsat, nagpukaw, ket kunana, oh, King Saul, kunana, ket makariing ni Saul. Maaninag na, ala ni David deto. Si kakadideta, kunana, ma-realize ni Saul, nga adda iti ima ni David, iti gundaway nga mangpapatay ken kuana, nga mahan na nga inaramid. Tanalintag di panunot na. Abunti ko na ni Saul, dinggan nyo, basaag, 1 Samuel. Dito yung 1 Samuel. Dinggan nyo kakabsat. Isurat ko lang tatatexan ta. Na very dramatic eh. Nakapimpintas no kumapelikula dito yung kakabsat. Mga bak at kwa dito. 1 Samuel 24:17. And he said to David, kuna ni Saul, thou art more righteous than I. Kita? Anyan kunana. Nalinlintag kang siyak kunana. Kita? Thou art more righteous than I. For thou hast rewarded me good, whereas I have rewarded the evil. Anyan nga kinalintag ti panunot mo. Ta nagaramidan nak tinaimbag, idinto nga nagaramidan kat dakas kunana. O iso nga no Kristiyano ka, nalintag ta panunot mo, eket agbaling ka nga kaslagan David kakabsat. Iso nga itatta kakabsat, dinggan nyaw. Whereas I have rewarded 18, and thou hast showed this day how that thou hast dealt well with me, for as much as when the Lord hath delivered me into thine hand, thou killest me not. Hanak nga pinapatay ko na nabigbig ni Saulo. Iso nga itatagakabsat, listen, it pays to be righteous. It pays nga surutem tinalintag. Uray ti majority, ket nag-anamong daami ng kakabsat, numali, malintulata, it pays to do what is right kakabsat. Awan ati mo, no surutem ti apagiso, uray may sakapay.
No usto jay naramid mo, kadwam ti Apo, 1 plus God equals majority. Malagip ko kakabsat, idiagbasbasak ta Northwestern. Jay subject me ti fundamentals of accountancy o fundamentals of accounting. Kat second semester, ag finals kami kakabsat. Inik kan na kam, jemestrami ti dakkel papel, saggay sa nga paganseram me. Kat kasigo ti agbasbasa no dadum, agkakaabay at agsisin nakar. Ala, sino kada kayo kakabsat ti medyo kas jemot ide. Nga no, umay di pa nag-exam kat permit pangan mo ti karabasa tapno nalawag pa nagkitam. Kat agkakaabay da kakabsat tapno sisin nakardat answer. Kat siyak, imadayuak. At inyam amok ti bagbagik nga pastorak tapos mangkisaksakara kagat padi kakabsat. So inya dayo. Tatan, DJ amuyo, DJ insurat, demestraming nga anseraming nga problem, solbaraming nga problema, ay kakabsat, ibagat kada kayo. Hana na i-discuss. Ngam ti in-discuss na implication na laang, kas lang implied. So itang kakabsat, pati siya, apog karkararaga akong kat finals, deta kakabsat. Major subject, 6 units, major subject, finals. Kadigidi, classmate ko, ada naggapot UP, BS Math, naggapot MMS yo, dadadjayang kakabsat. Kat, wala na i-discuss ni ma'am. Deti kung kunada mang mangag ko, ngam naman pa itikas tag, sisin na karda kakabsat. Atari mo, demestrame, kat naganserak lata, sinulbar ko. Di ko submit, after 1 hour, submit men. Friday deta kakabsat. Weekend, kas na jak mapakali apo, anang nga ta, deti answer ko. Kasi dinalpas di exam me. Umay, digiti classmate ko kunada, Pastor, anat answer mo, anat ti solution nga, anat equation nga inusar mo, dete, kwa tayo, exam tayo, inbagat, kat kunada, ay, Pastor, awanan. Kasi agpapada, kam ti panunod eh. Agasam ta, naggapot UP nga, BS Math kakabsat, nagawid, diti, pagkat nagbasad ta, gapot MMS yo, nga accountancy mo ti, dati nga kwanam, nabagsak sa iday. Kaya di ko tutulag na kakabsat ako na dagat. Deti ti answer me. Po, weekend kakabsat, nagkarkararagat. Po, anong napasamak ti finals ko. Lunes, nakasapsapat ka na pa nagbasa ta enyo. Napana kasi good semestra. Kunaking ko na ma'am, kumusta ti result dete finals me? Kunana, Pastor, si kalat nakaalat ti usto kunana. Si kalat nakaalat ay right. Kita ay kakabsat, ibagat ka na kayo. Uray man pa'y aming nga lubong, imanamongan, no, wrong ko na ti Biblia, wrong tulat ta kakabsat. It pays to do what is right. Iso nga dati nga Kristiyano, surutan tayo ti dalan ti kinalintag. As I close, deto'y kakabsat, ibasak lang hang ko i-explainan. Ibasak lang deto'y. Ana ti rewards mo, no piliyam tinalintag, no agbyag ka ti kinalintag, no surutam tinalintag nga dana. Anat rewards mo, nga itad ti Apo. Umuna kakabsat. Picture nyo lang tabasitan kakabsat kat mapanta oras na, uno i-screenshot yun, tahang ko i-explain unay detan, ibasak lang. Basahin tayo, go. Those who seek first His righteousness can live in confidence of the future. Nagbayat deta kakabsat. No imman anamong kat na inlubungan, awan na pintas nga masakbaya mga Kristiyano. Ngam no nagbiag ka nga nalintag, kat binirok mo nga umuna ti pagarian ti Diyos ti kantigin nalintag. Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, amom ti mapasamak all these things. Confident ka kadigiti umay nga aldaw, natalged ti pusom kadigiti umay nga lawas, umay nga bulan, umay nga tawen, uray anyat sumangbay nga problema, apay, when ata in pangpangrunam iti Diyos iti biyag mo, you will live in confidence of the future. Nakapimpintas deta. Number 2, reward of righteousness. Ito God provides divine support. God provides divine support and sustenance for the righteous.
Habang ako kopyaan nyo, basa at dito verse. Ha? Just leave the outline. Whoever is in charge, ta kopyaan di kita kakabsat. Ta basa at dito verse ni Psalms 55. Dinggan nyo kabsat. Psalms chapter 55, verse number 22. Anak ko na nagtoy. Cast thy burden upon the Lord. Oh, siyempre, no Kristiyano ka, adot dadagsin mo. Adot umay nga burden mo. Ngam no magmagna ka ti kinalintag, amom ti mapasamak. The Lord, and He shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved. Oh. Han na ipalubos nga dagiti nalintag, magaraw da. Kaya't nangasawan, the Lord will provide divine support. Ti apo, ti mang tulong ka. Kan mang sustenar ka. Uray umay dagiti ado nga dagansen ken parikot iti panagbiag. Nagmayat. Oh, iso nga it pays kakabsat to do what is right. It pays nga surutan tay lata ti pagayatan iti apo. Number 3. Oh, nakopya yung kakabsat. Oh, number 3. Kita nyo ti number 3 nga blessing ti righteous. Even the children of the righteous are blessed. Tanyo. Dagiti anak mo, apukom, mairanod ti blessing, gaputa sika, sinurot mo tinalintag nga dana ti apo. Kita kakabsat, nakasalalay gayam kada tayo, ti future blessing, dagiti anak kan dagiti kapututan, adda kada tayo, ti panangsurot tayo, ti dalintag nga dana. Detat me sa pampanunutan tayo. Kuna na ta Psalms 37 verse 25. Oh, basa ka? Kuna na ti Psalms 37. I have been young and now I am old. Kahit nangasawan, napaliiw ko. Ay ta, naobserbar ko ti panagbiag. Kuna na, yet have I not seen the righteous forsaken. Awan nakita nga nalintag nga tao nga binaybay anti Diyos, nor his seed begging bread. Hamo makita nga dagiti anak ken kapututan dagiti nalintag ken agpalpalamada kunana. Why? Because God rewards the righteous. Iso nga uray siksika lang no inaramid mo di pagayatan ti apo ket sangka na kay anamong itilubong. Ti apo makita na deta nga panangpadayaw mo ken kuana. Mum ti mapasamak saan lang nga sikat itag-ay ti apo. Pati anak ken kapututan, mairaman nga itag ay ti apo. But if you disobey the Lord, kala di Old Testament, amom no disobey ka ti apo kunana, tilunod ti apo ket even to the 4th generation. Mairaman mo ti consequence, uray ti maikapat nga kapututang kunana. You see? So it pays to do what is right. And number 4, lastly, nga rewards iti righteousness, he will have peace. At dan total na iti biyag na kakabsat. What a blessing. So makitkitam digitay idulwan ti tao kakabsat nga artista, ay di yun lang mo. Kasla naragsak dalang no dadat sangwanan ti ado nga tao ngem no ingka ti private nga personal na panagbiag da, maraming kaguluhan yan. Katsika, ang mga kasla kadakwada iti biyag mo, ngem adatan na ti puso mata nasamit ti panakipagpag namiti apo ata sursurutem ti dana ti Dios ang kapulos nga sumyase kumbaga og di drive kaket sursurutem latta. Check kakabsat as I close, nog di drive back ti rabi nakapsut ti matak ket jaka mo no kastamot kada kayo no napigsat matayong ag drive ti rabi ngem siak nalaka nga masulang ti matak kakabsat kadigiti masabat. Ken nakapsut ti matak no di adayon. Isu nga ti wisdom nga nasursurok nang runa ket ti driving style tayo ti Tito Moises sagat nakamamak aya ti driving style tayo di Pilipinas. Amom ti style ko Tito Moises nog drive back ti rabi no ti kaadalom ti rabi mangtsambaak iti napaspas nga lugan ket sarunwat. Kasi jak kayat tinatabod pa nagdrive Madehang ko kayat kakabsat tinatabod. Mangtsambaak tinataray nga lugan. Pasla ko manulugan ti pulis. Nakatartaray, tartaray ti 120 kada 130 kada 140. Sarunwak di jayan. Apay. Un ata di jay la panangkit-kitak di ipus na di nalabaga nga di jay red nga silaw. Oh, no aglig ko. Ay, aglig ko di jay.
O, di kadno, yan adayo ti Apo, dama pasamag, akat umuna nga isot maala, masakbayak. Di ba? Kasta ti panagbiag ti Kristiyano. Surusurutum lang ti Apo, uri na sipnget ti aglawlaw. Kakabsat, nasaya at to iti panagdalyasat mo. Uri na sipnget ti aglawlaw, uri hamuam mo di iti dala na papanam. Surusurutum lang iti Apo. Surutum ti sa uti Apo. Nasaya at to ti nga panagdalyasat iti dayti rabaw iti daga. So kakabsat, igam tayo nga Kristiyano, iso detoy dana iti kinalintag, the breastplate of righteousness. What is right? Hangkay makyan anamong tilubong, agtibker tayo kakabsat. Amen? Anyway, kadwata iti Apo, kundi kita imbinsa-binsak nga rewards. Apo na magatang kwarta deta kakabsat. Uray mampay manuk kwarta, hamo maito deta nga reward. Ti apot mang to deta nga reward. Nung magnaka ti kinalintag.